Felly croeso i safle ni yn Cynwyd. Da ni'n nghanol rhoi'r unedau modulwr yma ar y safle. Da chi'n gallu gweld yn ofi, mae yna un tŷ yn gryn dipyn ono fo yn ei le yn barod. Mae'r tŷ arall fod yn dod yn ei le mewn rhyw chydig o funudau wan. Felly mae'n ddiddorol bod ar y safle heddiw yn gweld hyn yn digwydd. Rhan y manteision y math yma o adeilad ydy mae'r safon, mae'r ansawdd yn dda iawn, achos mae wedi cael ei wneud mewn ffactri, felly mae o'n haws i reoli o ran yr ansawdd. Mae o'n dda iawn o ran defnydd ynni, does am gymaint o wasraff ynni yna fa, eto am ei fod wedi cael ei wneud mewn ffactri, mae pethau'n cael ffitio at ei gilydd yn dda iawn, a da ni'n gwastraffu gymaint o wres. Ac yn ola, mae yna lot llai o amharu ar y cymdogion fan hyn. Allach chi weld, does am gymaint o hynna o le yma i adeiladu, lle mae'r adeilad yn dod ar lori. Oce, dim wedi bod yn hawdd heddiw i bobl sy'n byw yn ymyl, ond heblaw mynd wedi bod yn rhwydd ofnadwy. Felly mae lot llai o amharu i bobl lleol wrth adeiladu fel hyn. Da ni wedi gwneud adeiladau modulur o blaen, rhai blynyddoedd yn ôl, ond yn sicr, da ni eisiau gwneud mwy yn y dyfodol, a mae'n braf iawn gweithio fel cwmni F1 a Jones Brothers heddiw, achos ni'n licio gwneud mwy o math yma o waith yn y dyfodol. Mae yn fwy effeithlon gwneud mwy o adeiladau. 2 dydd sy'n yma heddiw, sy'n ni'n licio gwneud mwy a mi fydd y costau wedyn yn dod lawr. Da ni'n awyddus iawn mae gennym ni darget i adeiladu 120 o unedau newydd y flwyddyn. Mae hynna'n uchelgeisiol. Da ni'n gwybod bod o'n gyrraddadwy, ond yn sicr da ni wrthi'n chwilio am dir a cyfleoedd eraill i ddatblygu. Mae hwn yn enghraifft o hynna, ond yn sicr da ni'n benderfynol o waredu'r target.